i ganolbwyntio heddiw yma ar llesiant a iechyd yr unigolyn a hefyd iechyd y system fwyd. Y system fwyd sy'n dod o'r ardd i'r plat gyda'n siaradwr cyntaf ni ac wrth gwrs hefyd o'r fferm i'r plat. Felly, heb oedi mwy, dwi'n meddwl bod yn amser i ni rwan symud ymlaen i mi gyflwyno Adam a Jones i chi. Adnabyddus iawn yn y cyfryngau fel Adam yn yr ardd. Mae Adam yn di sôn am ei waith gyda grwpiau cymunedol a gyda ysgolion ynglyn â hybu a cefnogi ac annog yr to iau, yr cenhedlaeth nesaf ac y gweddill ohonyn ni i dyfu ac i fod yn mwy hyderus i fedru dod i'r afal a sgiliau newydd. Felly drosodd i chi, Adam. Diolch yn galon am y croeso i Fiona. Dwi'n Adam yn y lolfa heddiw yn anffodus. Na fi gyfaddau, o'n i wedi gobeithio fe ceisio dod yn fyw o'r ardd, ond fel chi wedi gweld, mae storm arwen wedi golygu bod ni'n gorfod mochel yn y tŷ. Ond dwi'n mynd i rannu'n sgrin gyda chi, achos mae cyflwyniad gyda fi. Be dwi eisiau trafod gyda chi heddi ydy tyfu bwyd a gytrau ar lefel domestig, ond hefyd sut ydyn ni chi annog unigolion yn y gymuned i dyfu bwyd yn hyderus, a cyfeirio chydig at yng ngwaith i fel Adam yn yr ardd. Felly byddai'n cychwyn yn sôn am pwy ydw i a beth yw Adam yn yr ardd. Byddai wedyn yn cyfeirio at y rhaglenni hyfforddiant a'r gwaith dwi'n ei wneud gydag ysgolion a datblygu adnoddau. Ac wedyn byddai'n trafod ychydig ar ble dwi'n meddwl y dylwn ni fynd nesaf o ran cyd-destun polisi. Mae yna tipyn o ddatblygiadau wedi bod yn ddiweddar sydd wedi cael eu trafod yn y gynadledd hon. A sut mae'r garddwr domestig a hefyd ysgolion ac addysg yn rhan o'r dimensiwn hynny. Felly, i gychwyn, cyflwyno yn hunan. Felly, mewn ffordd, dwi wedi gweud bod fi'n garddio ers o'n i'n 2 blwydd oed, ond fel garddwr, dwi wedi bod yn garddio ers y cychwyn cyntaf. Ac a i ddim a gosod dyddiad mewn ffordd, dwi wedi bod yn ffodus dros ben i gael yn fagu gyda garddio yn rhan naturiol o'n fywyd i. Oedd yn tad cu yn fab ffarm, oedd e'n amaethu ac wedyn wedi symud i di cyngor bach gyda gar fach, ond oedd garddio ac cynhyrchu bwyd dal yn rhywbeth oedd yn hynod bwysig iddo fe. A felly, fe dyfus i ran gyda'r gymdogaeth yma o unigolion yn gymdogion oedd yn tyfu bwyd o'n nghwmpas i. Cyfnod le oedd pobl yn tyfu bwyd mwyn rhoi bwyd ar y plat. Cyfnod ar ôl rhyfel le oedd bwyd yn bring, ond hefyd cyfnod o newid mawr o ran y ffordd ni'n tyfu bwyd. Na roedd yn nhad cu wedi cael ei fagu dan draddodiad organig, oedd ei dad cu a'i dad o'n nhw'n garddio yn defnyddio dulliau hollol naturiol i ni'n ystyried yn organig heddi, jyst bod nhw ddim wedi gosod label ar hynny, ond nhw ddim yn deall beth oedd cyd-destun garddio organig yn y cyfnod hynny. Ond oedd nhad cu, fel nifer o arddwyr yn ystod y 60au a'r 70au, wedi cael ei swyno mewn ffordd gan masnacheiddio garddwriaeth. Oedd e'n mynd i ganolfannau garddio i brynu pla laddwyr, chwyn laddwyr, pethau oedd yn dweud pethau fel aphids be gone a slug eradication. Oedd yn had cu yn meddwl pe dyma'r ffordd ymlaen, bod natur mewn ffordd yn rhywbeth oedd angen i reoli yn yr ardd yn hytrach na'i ddathlu. A dyna'r traddodiad gychwynnus i ynddi. Dyna'r math o sgiliau oedd yn had cu yn trosglwyddo i fi ar y dechrau. Ond yn raddol, nes i sylweddoli bod y ffordd i ni'n garddio yn effeithio'n andwyol ar y darn o dir. O'n ni'n galw'n ardd, o'n ni'n gweld bod cynhyrchiant yn gostwng, o'n ni'n gweld bod cyfraddau heitiau yn cynyddu. A yn raddol bach, o'n i'n dechrau cwestiynu'r ffordd yn had i'n garddio. A mae hwnna'n rhywbeth anodd i wneud, achos mae'na draddodiad yn perthyn i garddio yn aml. Mae'r un peth ag amaethu. I ni'n gwneud pethau, achos bod ein cyndeidiau wedi gwneud pethau, a dyn ni yn aml yn dilyn yr un patrymau. Ond oedd yn had cu am ryw reswm wedi gwneud y penderfyniad i newid i ffordd o arddio, a finne wedyn yn dilyn i drywydd Ac wedyn, gollus i'n had cu yn ifanc iawn, o'n i'n 20, a o'n i dal yn parhau i gynnal i ardd a ngardd i. Ac wedyn nes i bant i'r brifysgol, a des i nôl i setlo, a ni'n awyddus i dod o hyd i darn o dir, i dyfu llysiau, i byw bywyd hunan gynhaliol. Felly, dethon ni o hyd i'r ardd yma yng Ngor-Slas, le dwi'n byw nawr. A na gyd oedd yn bwysig i fi oedd bod lle i dyfu bwyd. Oedd yng ngwraig i yn awyddus i gael cartre clud bydden ni wedi byw mewn shed zinc. Mae'n rhaid fi gyfaddau. Ond mi oedd yr amodau tyfu yn ofnadw, a byddai'n sôn am hynny yn y man. A wrth bod fi'n datblygu'r ardd, trwy hap a damwain mewn ffordd, dyma fi'n dechrau cofnodi'r peth ar Instagram.
Begrudgingly yw'r gair, achos o'n i eisiau garddio, ond oedd pobl yn dweud wrthai, pam so ti'n cyfnodi dy brofiad di? Ac yn raddol, dyma fi'n sylweddoli bod yna diffyg dweud ein stori ni, adrodd y ffordd unigryw i ni'n garddio yng Nghymru, a trwy hynny, yn defnyddio'n iaith ni, defnyddio'r Gymraeg i gyfleu y stori hynny. Felly dyma fi'n gwneud mwy yn llanw bwlch mewn ffordd, yn rannu cyngor, yn sôn am ymhrofiadau ac yn raddol tyfodd y dilyniant. Ac erbyn blwyddyn a hanner yn ôl, oedd fi dros 10,000 o bobl yn dilyn, ac erbyn hyn mae'n agos at 20,000. A beth mae hwnna wedi creu, roi platfform mewn ffordd i fi rannu'n profiadau i a dechrau cychwyn sesiynau hyfforddiant. Dwi wedi cydweithio gyda nifer o gyrff, byddai'n sôn am rheini yn hwyrach yn y cyflwyniad. Ond i rannu hynny yw y sgiliau garddwriaeth, o'n i ddim rili yn rhoi pris arnyn nhw. Oedd e'n rhywbeth oedd yn naturiol i fi, o'n i'n ffodus iawn i cael mentor teuluol yn hynny o beth. A dyna beth yw amaeth yn aml yng Nghymru. Mae yna fentor teuluol yn dilyn cenhedlaeth o genhedlaeth, ac yn yr un ffordd fy sgiliau garddwriaeth i. A byddai'n cyfeirio felly at bwysigrwydd parchu traddodiad wrth datblygu systemau newydd hefyd, a chynnwys yr elfennau hynny. Ac yn ola, dwi yn y broses erbyn hyn o gynllunio i sefydlu gardd farchnad. A mae gyda fi ambell i gwestiwn, dwi'n meddwl, byddwn ni'n awyddus i ateb yn ystod y cyflwyniad yma o ran sut ydyn ni'n galluogi pobl ifanc sydd ddim am ynedydd at dir i fod yn gallu creu bywoliaeth yn y maes yma. Felly dyma'r ardd. Dyma fel oedd yr ardd yn edrych pam symudon ni mewn. O edrych ar yr ardd, byddwch chi'n meddwl, wel, sim lot allai rhywun wneud gyda hwn. Oedd y tir yn ymylol, yn acidic, pH rhwng 4.5 a 5.6. Felly, o ran y ran fwyaf o lysiau, bydde fe wedi bod yn anodd iawn. Dwi'n gobeithio o'n i'n peintio darlun digon dychrynllyd i chi yn y geiriau, ond hynny yw, oedd na wastraff diwydiannol yma, oedd na hen dramwe glo yn dilyn llwybr yr ardd, a gyda hynny oedd na wastraff glo caled, oedd na wastraff diwydiannol, oedd na harn, oedd na chwyn ymledol yn yr ardd. So draw fan hyn, mae Sayonara Japonica, neu Japanese knotweed. Byddwch chi siŵr yn meddwl, pwy arddwr sy'n prynu gardd sydd gyda Japanese knotweed? Yn Gymraeg, llysiau'r dial. The revenge plants. Mae hwnna'n dweud y cyfan, dwi. Ond hefyd, oedd Himalayan balsam gyda ni, a chwyn ymledol brodorol, fel cwt y cadno, blodyn ymenyn ymledol, gwlydd y perthi, ladi wen, pob math o chwyn bydde rhywun yn teimlo sydd ddim yn addas i gynhyrchu bwyd. A un peth oedd yn amlwg o'r ardd pan symudon ni mewn, oedd prinder bioamrywiaeth. Yn yr ardd, mi oedd e'n amlwg bod yna bioamrywiaeth, oedd hi'n gofod eitha gwyllt yn amlwg, ond oedd yr amrywiaeth yna yn bryn iawn. Amrywiaeth pryfed enghraifft. Os ni'n edrych ar bryfed peillio, os ni'n edrych hefyd ar amphibiaid, cyfyng iawn oedd beth o'n i'n gweld yn yr ardd. Felly, dwi'n arddwr sydd eisiau cynhyrchu bwyd ar darn o dir, ydw, ond dwi hefyd eisiau diogelu bioamrywiaeth yn rhan o hynny. Dwi eisiau garddio mewn modd sy'n dathlu ac yn atgyfnerthu mewn ffordd y bioamrywiaeth sydd yn y tir. Felly, dyma fi'n edrych ar y dulliau o'n i'n garddio. Dyma fi'n dechrau cwestiynu, ydy'r ffordd dwi wedi dysgu, ydy'r sgiliau dwi wedi dysgu gan yn nhad ci ar lefel sylfaenol i gyd yn gywir. A dyma fi'n dechrau darllen mwy mewn i'r syniad yma o amaethu atgynhyrchiol, defnyddio systemau organic, parameithu a hefyd y system dim palu. A dyma'r ardd mis Mehefin eleni. Felly 4 blynedd yn ddiweddarach, dyma'r gofod dwi wedi llwyddo i drosglwyddo i fod yn ardal dyfu. Nawr, os welwch chi o'r ardd, un o'r pethau amlwg yw bod na welïau yna. Nawr, mae hon yn ardd domestig. Felly mae e'n fwy ymarferol i wneud hyn. Ond dwi wedi goffod dod â uwchbryd mewn i'r ardd, dwi wedi goffod dod â chompost gwyrdd mewn i'r ardd, compost di-fawn dylen ni bwysleisio, mwyn creu gofod i dyfu. Ond y reswm dwi'n pwysleisio hyn ydy, yn aml i ni'n clywed yng Nghymru bod ein tir ni'n ymylol, a bod e'n ddiwerth, a bod dim modd i ni gynaeafu neu tyfu bwyd da ar rannau heleth o'n tir ni. Nawr, mae yna wirionedd i ddweud bod tir Ceregog Meirionnydd, uwch ben 400 metr uwch lefel y môr, yn mynd i fod yn heriol i dyfu tato. Dwi'n derbyn y pwynt. Ond dyw hwnna ddim yn golygu nad oes modd i ni dyfu cnydau o ryw fath yn lleol i ni, a bod ni'n adnabod yr amodau tyfu. Mae'r ardd hon, fel o'n i'n dweud, yn dir corslid, 200 metr uwch lefel y môr, mae'n gysgodol, mae'n gwynebu'r gogledd orllewin, mae yna rannau o'r ardd yn gwynebu'r de, ac eto, mewn treian erw,
dwi'n llwyddo i gynnal ni fel teulu, ni'n lled hunangynhaliol, a hefyd 4 teulu arall sy'n perthyn i ni o'r llysiau o'r ardd hon, a'r raddfa fach. Jyst chi'n arall cael gweld e. Ond, beth sydd wedi newid yw fy nechu, fy magwedd i o arddio. Dwi wedi dechrau parchu iechyd a strwythur y pryd. Sylweddoli bod na fioamrywiaeth o dan yr arwyneb na welwn ni fyth. Mae'r microorganebau yna, mae'r ffwngi mycorrhizal yna, sydd yn helpu fi ddatblygu gwtnwch fy mhlanhigion i enghraifft, sydd yn helpu fi i leihau fy nibyniaeth i mewn ffordd a'r ffynonellau allanol i greu gardd lywyrchus. Dwi'n garddio nawr gyda natur ac nid yn erbyn natur. Dwi'n cynnwys cysyniadau cyfaill blannu. Dwi'n plannu planhigion brodorol fel tegan doli, fel coch y milwr, i gyd yn yr ardd i denu picwn parasitic yr enghraifft, sy'n helpu fi yn erbyn asidau, i ddenu hefyd peillwyr o bob math i gynyddu'r cnwd, yn wedyd yn teulu'r Fabacia neu'r ffa. Hynny yw, mae addasu'n ffordd i o arddio wedi dod â llwyddiant i fi. Mae wedi dangos i fi bod newid y ffordd gwrthod ymlynu'n gaeth i'r traddodiad dwi'n ei barchu, i mentor dwi'n ei barchu, sy'n golygu rhywbeth i fi'n bersonol, a gwybod bod yna gyfle i addasu pethau. Nath yn had ci addasu fforddau. Oedd e ddim yn ymlynu'n gryf at ddulliau i dad a'i dad ci, neu pe bydde fe, bydden ni ddim wedi goffod dysgu liw lawer, achos dyna ffordd nhw arddio ar y pryd. A mewn ffordd, mae hanes yn cynnig nifer o'r atebion i ni, o ran y ffordd dylen ni fod yn datblygu'n systemau bwyd ni'r dyfodol. Ond un peth dylen ni bwysleisio, dwi wedi datblygu'r ardd hon yn gweithio llawn amser mewn swydd arall. A mae nifer y bobl yn aml yn dweud bod prinder amser gyda nhw i gynhyrchu bwyd i hunain, bywyd yn brysur, bywyd teuluol yn brysur, a dwi'n derbyn hynny. Ond yn raddol, dwi wedi gallu lleihau faint dwi'n gweithio llawn amser, achos mae'r ardd wedi bod yn gynhyrchu incwm i fi fel unigolyn. Ac felly, wrth ddefnyddio'r dulliau newydd yma, y dulliau dim palu, y syniadaeth parameithu, dwi wedi gallu lleihau y gwaith dwi'n gwneud. Dyn ni wastad yn clywed am arddio fel rhywbeth sydd yn bôn braich, yn torri cefn, rhywbeth caled. Maen nhw'n gweithio'n galed yn yr ardd. Dwi eisiau troi hynny ar ei ben, achos mae hwnna'n negyddol, mae'n awgrymu bod rhaid i ni wneud rhywbeth sydd yn mynd i fod yn anodd i ni, yn gosod her. Achos y gwir plaen amdani, dwi'n llwyddo i dreulio rhyw 2 awr o'r wythnos yn yr ardd hon, yn ystod y tymor tyfu, gynhyrchu'r cnydau yma. Mae hwnna'n swno fel, 2 awr wythnos wir? Sy'n hwnna'n bosib. Ond achos bod fi'n defnyddio systemau dim palu, dwi ddim yn chwynnu gymaint, dwi ddim yn dyfrio gymaint, dwi ddim chwaith yn goffod ymateb i heintiau yn yr un ffordd, achos mae gwtnwch y planhigion, ac ai ddim yn pwysleisio mwy, yn neud y gwaith tipyn yn haws i fi, chi'n bod. Wrth gwrs, wrth sefydlu'r ardd i gychwyn yn heriol ac yn cymryd amser, ond unwaith bod yr is-adeiledd yno, mae wedi galluogi fi i arddio mewn modd sydd nid yn unig yn dod â canlyniadau, ond hefyd yn golygu bod fi ddim yn goffod buddsoddi gormod o amser. Ac wedyn, mae gyda fi sleid yma o ran pam tyfu bwyd. Mae hwn yn mynd i fod yn amlwg, dwi'n meddwl, i ran fwyaf ohono ni yn y gynadledd hon. Dyn ni'n gwybod am y manteision i lles yr ymgylchedd, a'n lles ni fel bobl, ein hiechyd meddyliol ni, ein hiechyd gorfforol ni, maes sydd yn y bwyd. Dyn ni hefyd yn gwybod bod e'n dod â cadernydd o sicrwydd bwyd, a bod hynny'n gwneud bwyd da yn fwy fforddiadwy, a hynny wedyn yn creu cynaladwyedd leol. Ond, dyn ni'n gwybod hyn, ydy'r boblogaeth yn gwybod hyn? Ydy'r negeseuon yma yn cael ei rannu yn syml gyda phobl Cymru? Achos gallwn ni ddatblygu'r is-adeiledd bwyd, gallwn ni annog sgiliau mewn garddwriaeth, ond heb bod patrymau a agwedd pobl yn newid o ran fel maen nhw'n gwerthfawrogi ac yn defnyddio bwyd, dyn ni ddim yn mynd i gyrraedd y nod yma bod pobl yn byw yn fwy ar lefel micro mewn ffordd, yn fwy hunangynhaliol ac yn defnyddio cyflenwyr lleol. Dyn ni ddim yn gosod pris ar werth ein cynnyrch lleol ni. Rai rannu stori dy chi. Mae'n fam mi'n ymwybodol iawn o nangerdd i arddio. A cyn yn y Nadolig cynnar, dath mam draw a ddwedodd hi, chi wedi gweld y moron, a wedi 20 pence yn Lidl sgwr, 20 pence yn Lidl, a wedi sydd mam yn ei meddwl, mami, ti'n bod, chi'n gwybod bod fi'n tyfu bwyd yn hunan? Ond 20 cinog, gei di ddim tyfu nhw mor rhad yna. Ti'n gwybod, felly, dyn ni'n gwybod o ran y system gynhyrchu, dyn ni ddim yn gallu cystadlu gyda'r corfforaethau mawr a'r cadwyni mawr yma, ond beth sydd wedi newid yn ystod y pandemig yw dyn ni wedi sylweddoli dyn nhw ddim mor sicr a beth o'n nhw. Dyw'r cadernid o'n i'n meddwl oedd yn bodoli ddim yno. Felly mae rhaid i ni ddechrau cyfathrebu'r negeseuon yma
yn ehangach gyda'r boblogaeth. Ac yn hynny o beth, licen ni rannu gyda chi, dwi'n hyrwyddwr chysiau i Peace Please gyda Synwyr Bwyd Cymru. A mae wedi bod yn addysg i fi weld cynlleied o lysiau fel poblogaeth yn ei bwyta. Ond nid yn unig hynny, fel mae'r ffigurau yma'n dangos, y gyfraf o fwyd i ni'n llwyddo i gynhyrchu yn y Deyrnas Unedig. Nawr, mae amodau tyfu Cymru yn berffaith ar gyfer tyfu amrywiaeth eang o fwyd yn dymhorol. Gewch chi ddim, dwi'n meddwl, darn bach iawn o dir yng ngorllewin Ewrop sy'n amodau mor ffafriol. Mae'n bosib bod gyda ni her o ran araddfa fawr, amaethu araddfa fawr, ond ar araddfa leol domestig, mentre bach, mentre cymunedol, mae'r potensial i dyfu bwyd yn anferth. Felly mae rhaid i ni weld y ffigurau yma yn newid. Beth ydw i'n gwneud felly? Pa fath o waith ydw i'n ceisio gwneud ar hyn o bryd i newid agweddau o ran tyfu bwyd? Wel, un peth yw cynnal hyfforddiant. Dwi'n cydweithio gyda'r Ardd Fotaneg Genedlaethol yn datblygu adnoddau digidol, yn sôn am sgiliau ymarferol mewn ffordd, dyfrio, chwynnu, meithrin cysiau, a sut mae hynny yn gallu bod yn rhywbeth rwydd hylaw i bobl. Hefyd, dwi wedi bod yn cydweithio gyda Menter Caerdydd ar glwb garddio Cymraeg yn y brifddinas. Clwb bydd ni'n gobeithio nawr fydd ni'n gallu cael ei ymestyn i fod yn un ymarferol ar darn o dir. Mae'r cyfnod clo wedi creu heriau ar hynny, ond yn symud ymlaen, dwi'n gobeithio bod ni'n gallu sefydlu'n hunain ar darn o dir. Hefyd, dwi'n gweithio gyda canolfannau addysg gymunedol. Dwi wedi cydweithio gyda cyswllt ffermio o ran amaethwyr sy'n ymwyddus i jyst cylchdroi ran bach o'i tir amaethu i dyfu chysiau. A hefyd, yr elfen yma o gyflwyno diwylliant traddodiadau unigryw Cymru yn ran o arddwriaeth. Mae peryg i ni weithiau ddim dathlu yr cyfoes sydd gyda ni yn ein tafodieithoedd ni, yn ein ieithwedd ni, yn enwen pentrefi ni, yn enwen ceiau, yn ffermydd ni, sydd gyd yn adlewyrchu ein hanes a'n treftadaeth bwyd ni. Byddwn ni'n awgrymu chi gyd i fynd nôl i wylio sesiwn Carwyn Gref llynedd ar hynny, achos oedd e'n agoriad llygad i fi o ran pa mor gyfoethog yw'n hanes ni o ran cynhyrchu bwyd yng Nghymru. Hefyd, dwi'n awyddus i gefnogi ysgolion o ran sut ydyn ni'n cyfuno garddio gyda'r cwricwlwm newydd. Mae'r cwricwlwm yng Nghymru yn newid. Mae yna 6 maes dysgu a phrofiad, ac un o'r rheini yw iechyd a lles. Mae ysgolion wedi adnabod yn barod, a mae hynny wedi cyflymu, dwi'n meddwl, achos y cyfnod Covid, o pwysigrwydd addysg yn yr awyr agored, ac yn hynny o beth, dysgu o le mae bwyd i ni'n bwyta'n dod, a hefyd sut i dyfu bwyd da. Dwi wedi wynebu brwdfrydedd. Dwi ddim wedi dod ar draws agweddau negyddol o gwbl. Mae yna ddiffyg wybodaeth o ran o le mae'n bwyd ni'n dod, ond mae yna awch a brwdfrydedd yno gan staff ddysgu i fod yn cyflwyno garddio yn rhan o'r cwricwlwm. Ond, yr her yw sut ydyn ni roi sgiliau a'r hyder i nhw i wneud hynny, a gan symud ymlaen o hynny, yr adnoddau hefyd. Mae yna brynder adnoddau yn Saesneg yn yr ysgol i blant ysgolion cynradd yn gynnar iawn yn ei haddysg. Mae yna sicr brynder adnoddau dwyieithog a Chymraeg. Ac yn hynny o beth, mae'n dilyn y holl ffordd trwy'r addysg statudol. Felly dwi'n awyddus i greu a chynhyrchu adnoddau i gefnogi'r dysgu. Dwi wedi cyhoeddi llyfr yn ddiweddar, sef Derau Dyfu, i blant rhwng 4 a 7 blwydd oed. A'r cysyniad yn y llyfr hwn yw bod gyda chi 2 gymeriad, sef Dewi Draenog a Beca Broga, yn arwain plant y dysgwyr trwy holl gylch blwyddyn yn yr ardd. Felly maen nhw'n rhannu technegau nhw o dyfu pethau. Ac yn fwriadus, dwi wedi defnyddio creaduriaid sydd yn ddefnyddiol i ni fel garddwyr. Hynny yw, mae draenogod yn allweddol mewn unrhyw system eco o ran reoli plai fel malwod, fel pob math o greaduriaid sy'n effeithio'r dyfiant, a mae brogaid yn yr un modd yn bwysig i adar, tynnwch chi amphibiaid mas o'r system eco neu feioamrywiaeth ardal, a chi'n gwynebu problemau a tranc sylweddol. Felly dwi'n fwriadol wedi dewis y 2 gymeriad yma i hyrwyddo tyfu bwyd mewn ffordd sydd â chytgod gyda natur. Achos dwi'n meddwl, un peth yw fod y sgiliau garddwriaeth, ond y sgiliau cywir, a sgiliau hynny sy'n wybodus mewn cyd-destun yr argyfwng hinsawdd, ond hefyd yn bwysicach bron iawn, yr argyfwng o ran ein bioamrywiaeth ni hefyd. Felly, i ble awn ni nesaf? Dyma'r cwestiynau dwi yn gwybod bod ni ryw raddau yn eu trafod nhw'n gyson, ond dwi'n teimlo bod angen i ni dechrau
selio penderfyniadau arnyn nhw, yn wedig yn wyneb datblygu strategaeth bwyd gymunedol, y bil bwyd hefyd sydd wedi gyflwyno a'r cytundeb cydweithredu rhwng Plaid Cymru a Llafur Cymru. Mae angen bod ni'n dechrau datblygu system addysg sy'n cynnwys garddio a chynhyrchu bwyd yn anreiddiol o cwricwlwm. Mewn ffordd, mae angen buddsoddi mewn galluogi unigolion i weithio gyda'r ysgolion yn ddwys i ddatblygu'r sgiliau yma. Mae hefyd angen i ni wella mynediad at dir. A chai sôn am ymhrofiad unigol, sonis i'r dechrau bod fi'n awyddus i dyfu bwyd. Dwi'n awyddus i sefydlu gardd farchnad. Mae ceisio cael mynediad at dir yn fy nghymuned i fan hyn yn Cross Hands wedi bod yn heriol dros ben. Dwi wedi mynd at y cyngor, dwi wedi mynd at ymneithwyr lleol. Dwi'n gwybod bod y sgiliau gyda fi gynhyrchu bwyd i'r gadwyn fwyd leol fan hyn, ond mae'r mynediad at dir yn peri sawl problem. Ni'n gwybod bod 60% o bobl ifanc ni'n gadael cefn gwlad. Mae hynny'n mynd i greu problem o ran cynnal yr economi wledig yn y dyfodol. Ni hefyd yn gwybod bod 43% o'r sector yma yn ôl y cyfrifiad diwetha yn siarad y Gymraeg. Felly mae'n gymaint yn fwy na just polisi amaethyddol fel silo ar ben ei hunan. I ni'n sôn fan hyn am polisi cymdeithasol i ymateb a nifer o heriau cymdeithasol i ni'n gweld yn ein cymunedau ni. A dyma, dwi wedi darllen tipyn o waith ar beth mae Duncan Fisher yn gwneud gyda y Baned Brycheiniog o ran ymddiriedolaethau yn prynu tir i alluogi unigolion i dyfu ar y tir hynny. Ond mae angen i ni addasu'r system gynllunio. Allwn ni ddim fod yn parhau i sefydlu ystadau mawr o dai heb fynediad cyhoeddus at dir i gynhyrchu bwyd. Mae yna sawl mecanwaith gyda ni o ran polisi mae angen bod yn dechrau edrych arnyn nhw mwyn sicrhau bod pobl sydd ar awch i dyfu yn gallu gwneud hynny. Ac wedyn, dwi'n dod i'r pwynt ola, sef deall a sarchu diwylliant a thraddodiadau unigryw Cymru. Ychydig yn brofoclyd falle, ond dwi wedi sylweddoli bod na sawl mudiad a grŵp yn ceisio cefnogi tyfu, ledled y Deyrnas Unedig, ledled Ewrop. Ond yn aml, ni'n edrych ar dempledu o mannau eraill a gosod y templedu hynny mewn cymunedau. Yn hytrach na gweithio o'r ffordd arall rownd, adnabod y strwythurau sydd yn y gymuned yn barod a datblygu sgiliau garddio yn y gymuned honno. Roi ei enghraifft i chi, bues i'n gweithio gyda grŵp cymunedol yn Llanelli oedd eisiau tyfu blodau gwylltion mewn planters mewn ystad o dau. Doedden nhw ddim yn gallu cael cymorth achos bod nhw ddim yn ymddiriedolaeth o 11 person oedd wedi cyfrestru ar gyfer rhyw fath o community scheme. So hynny yw, o'n nhw wedi cael eu cyfyngu a cael cefnogaeth gan nifer o elusennau achos bod nhw ddim yn grŵp yn barod. Ac wedyn, mae grŵp sydd wedi sefydlu felly mewn ardal arall yn derbyn y cefnogaeth hynny ac yn dod mewn i'r gymuned o'r tu allan i wneud y prosiect hynny. Ond does na ddim hir hoedledd i'r prosiect, does na ddim sicrwydd i'r dyfodol, achos pwy sy'n mynd i gynnal y prosiect hynny i'r dyfodol? Pwy sydd ar sgiliau yn y gymuned honno i'w wneud? A dwi'n mynd i fynd oddi ar y moc sebo mewn munud, dwi'n ymddiheuro, ond hynny yw, os ydyn ni am ddatblygu y gwireddu Manifesto Bwyd Cymru, le mae bwyd yn rhywbeth i ni gyd yn gallu creu bywoliaeth ohoni, bwyta'n dda, gwella'n lles ni, mae rhaid i ni wneud hynny mewn ysbryd parchu beth sy'n bodoli'n barod. Soniais i am traddodiad ymeithi. Mae yna dipyn o draddodiaeth taten boeth wedi bod o ran plannu coed gan gwmnïau mawr yn does a dir amaethyddol yn y canolbarth. Achos mae hwnna'n arwydd o ddiffyg deall a pharchu'r diwylliant sy'n bodoli yn barod. Mae'r atebion yn aml i nifer o'r heriau ni yn bodoli yn ein cymunedau ni. Ac o ran y Gymraeg mae hyn yn bwysig hefyd. Byw i ni sicrhau bod ni'n creu prosiectau sydd nid yn unig yn hybu creu bwyd, ond bod nhw'n hybu hefyd yr Gymraeg yn yr ardaloedd hynny, bod nhw'n hybu diwylliant unigryw'r ardaloedd hynny. Mae Cross Hands yn ardal arbennig o dda byddwn ni'n dweud am tyfu ar fwy o lysiau. Dyw Blaenau Ffestiniog ddim, ond yn Blaenau Ffestiniog, mae'n bosib byddai modd i chi dyfu, chi'n gwybod, grawnwyn rondo arbennig achos bod yna res yn dod oddi ar lechen mewn un ecosystem fach. Felly, mae angen i ni fynd i'r afel a bod ni yn gweithio gyda phobl sy'n bodoli'n barod yn eu hardaloedd nhw. A tynnu pobl at ei gilydd hefyd, a dwi'n gwybod amdano beth yw'r nod y gynhadledd hon, a dwi'n ddiolchgar dros ben dros cael y gwahoddiad i ddod yma heddi. Ond cyn i gwpla'n gloi yn dweud, dwi eisiau creu gyrfa yn tyfu bwyd. Dwi eisiau cyflenwi'r gadwyn bwyd leol gyda llysiau da, a dwi eisiau rannu'r sgiliau sydd gyda fi gyda phobl eraill. Sut ydw i'n creu
amodau i alluogi nifer o bobl fel finne yn yr un cwch i wneud yr un peth. Cwestiwn agored, jyst gyda fi ddim yr ateb i gyd. Ond gyda hynny o beth, diolch yn fawr i chi, a unrhyw gwestiynau mae croeso chi ofyn nawr. Dwi'n gwybod bod yr amser yn dyn, a dwi'n ymddiheuro am hynny, ond dwi'n awyddus i barhau ar drafodaeth hon. Diolch yn fawr iawn, Adam. Wel, felly gweld os oes yna gwestiynau. Mae gennau nifer y gwestiynau sy'n codi o'r sgwrs da chi wedi rannu heddiw yma efo ni. Dwi'n yn gweld ar hyn o bryd bod na'n bydd yn y chat. Mae gennau gwestiwn gyda, da chi'n sôn a mae weld y lithro'n hawdd iawn oedd ar y tafod, y term parameithu yma. A mae weld bod chi wedi medru mabwysiadu y dulliau ac yr egwyddorion yna. Ddim yn hawdd, ond yn eitha sydyn ar eich darn chi o tir. Sut ydych chi'n teimlo bod yn bosib i ehangu y defnydd o'r dulliau yma, falle mewn system mwy o fewn falle ffermio hefyd sydd yn medru cynhyrchu cynnyrch bwyd fel llysia, ffrwythau ac yn y blaen? Mae hynny'n gwestiwn arbennig o dda, a dwi'n credu mae'n un o'r rwystau ni'n gwynebu pan ni'n sôn am raddfa canolig a mawr. Yn wedi, meddylwch chi am y system dim palu. Cysyniad y system dim palu yw bod chi'n dod â tomwech neu heinen o gompost mewn i dir yn flynyddol. Na bydde hynny, a bydde angen tunechu o gompost yno chi ar gyfer, gwedwch, 20 erw o dir amaethyddol os byddwch chi eisiau cynhyrchu yn yr un modd. A bydde hynny yn creu her. Dyna pham dwi'n meddwl bod yr atebion a raddfa leol a bach. Dyn ni'n gwybod o'n hanes ni, taw dyna oedd y system fwyd. Boi bod ni'n edrych ar gargeddi marchnad tre Cyfyrddin ôl yn y 19fed ganrif. Ni'n gwybod taw clytwaith o gyflenwyr bach. Dwi ddim yn grediniol yn hunan, mae gofyn i'r sector amaethu i arall-gyfeirion llawn a dechrau datblygu rhyw fath o paralel gyda'r syniad yma o cnydau arable, fel sydd gyda chi yn Hirwedd, falle, Sir Morgannwg, Mynwy, Fflint, le mae amodau tyfu ychydig yn well. Dwi'n meddwl bod angen i bawb wneud ei siar ond ar lefel meicro. Dwi'n credu mae hynny'n ddigonol. Dwi'n meddwl o ran syniad o cylchdroi tir, er enghraifft, mae yna enghreifftiau o ran ffermydd sydd rhwng 1 a 5 a 1 a 10 erw, sydd yn llwyddo i gyflwyno dulliau dim palu mewn rhannau o'i ar. Mae Henbant yn Caernarfon hefyd wedi mabwysiadu dulliau parameithu a raddfa fwy na gardd domestig. Mae yna tipyn o erddi marchnad sydd falle dim lot yn fwy na rhyw 5 erw sy'n llwyddo i wneud hynny. Felly, ai dyna yw'r ateb wedyn, derbyn mewn ffordd, nad arall-gyfeirio rannau heleth o'r diwydiant amaethu sydd gyda ni'n barod yw'r ateb, ond bod yna glytwaith bach. A bywoliaeth hefyd, mae gwaith yn Fisher wedi dangos o ran y mathemateg, bod 2 person yn gallu gwneud bywoliaeth o ddi ar 1 erw o dir os ydyn nhw'n gwneud yn iawn. Wel, felly, pam ni gen i'n annog hynny ledled Cymru? Os ni'n gwybod bod mynediad y dir yn broblem, ni'n gwybod bod diffyg tai lleol yn broblem mewn cymunedau gwledig. Wel, os ni'n galluogi'r system gynllunio i adael i ffermydd ryddhau tir i bobl oedd i fewn i teuluoedd nhw a bethau felly, gallwn ni greu hynny. Gallai rhywun creu busnes llwyddiannus oedd i ar 2-5 erw o dir ar ffarm ddefed traddodiadol. Ond yna bwynt arall hefyd, o ran arall-gyfeirio o marn ni. Dyn ni ddim yn dathlu digon y ffordd i ni'n amaethu ci coch yn barod, i ni wedi cael ein signo mewn i'r ddadl engl Americanaidd yma, bod y ffordd i ni'n cynhyrchu ci coch yn andwyol iawn i'r amgylchedd. Mae yna rinweddau mewn amaethu dwys, oes, ond mae'r ffordd i ni'n cynnal porfeidd yng Nghymru o ran amsugno carbon yni, hefyd yn allweddol bwysig. Felly, ai arall-gyfeirio i bob ffarm yw'r ateb bob tro? Dwi'n meddwl bod e. Dwi'n meddwl mae rhaid ni cefnogi yr amaethwyr hynny sydd yn datblygu cynnyrch da o safon a parhau i wneud hynny, ond bod nhw hefyd yn gweld bod yna gyfle i ddatblygu menter bach o ran cynhyrchu bwyd. So pob anedd amaethyddol yn gwneud hynny yng Nghymru, dwi'n meddwl byddwn ni'n dod tipyn yn bell o'r ffordd o ran y nod hynny bod ni gyd yn cynhyrchu mwy o lysiau. Felly, parameithu, i fi, mae'n gweithio ar lefel micro. Dwi ddim yn grediniol o ran Tirwyth Cymru bod modd wneud raddfa fawr iawn. Diolch yn fawr. Mae yna gwestiwn yn y chat gen Arfon Hughes. Dwi'n siŵr iawn, Jane, os ti'n bosib i ni dynnu'r miwt o ddar bobl os ydyn nhw'n dymuno. Gofyn i gwestiwn hynna. Dwi'n gwybod Arfon, os ydych chi'n hoffi gofyn y cwestiwn? Ych hun? Diolch yn fawr i fi hwnna.
A diolch i Adam am ei sgwrs. Ti'n dipyn ysbrydoliaeth, Adam, diolch yn fawr iawn I ti. Fel mae Jane a fi'n ymwybodol, dyn ni yn rhan o'r gynllun newydd o'r enw Tyfu Dyfu yn ardal y biosffer yn ardal Aberystwyth, Machynlleth ac ati. Ac o'n i'n meddwl, sut fysa ti'n codi ymwybyddiaeth cymuned I ystyried tyfu cymunedol, Adam? Os gen ti ryw tips os ti'n gallu cynnig? Dwi wedi darllen tipyn am tyfu dyfu a dwi'n meddwl bod e'n gynllun cyffroes a'r math na o gynlluniau ni eisiau gweld yn datblygu ym mhob ran o Gymru. Dwi'n meddwl mae angen I gofio mae pobl ni'n ymdrin â nhw. Yn aml, ni'n gorgymlethu beth ni'n ceisio gwneud. Dyn ni'n gosod I dan haenau o gyd-lywodraethiant a'r syniad yma bod yna bwyllgor, bod yna fforwm. A mae'n hollol iawn bod Mr Jones eisiau troi lan ar dan o'r a tyfu tato. Dwi ddim o reid rwy'n diddordeb yn bod yn ysgrifennydd neu trysorydd. Gwlad y pwyllgorau yw Cymru, does dim os am hynny, fe. Ond yn aml, mae pobl jyst eisiau gwneud rhywbeth syml, a mae eisiau dihangfa o'r byd gwaith. A dwi'n teimlo, dwi wedi bod yn arbrofi o ran creu strwythur cymunedol fan hyn. A beth dwi'n teimlo sy'n I gyfeithu'n slafedd o'r Saesneg, dod I pobl off, yw bod e'n rhy debyg i'w strwythurau proffesiynol nhw a'i gwaith nhw, a dyn nhw ddim eisiau arddio fod yn rhywbeth felly. Felly, mae angen cyfathrebu clir a syml. Tyfu bwyd yw'r nod, a gwneud hynny mewn awyrgylch hapus a braf, yn dyfe. Felly, mae sicr angen cyfathrebu'n well yn ddigidol. Sawl menter dwi wedi dysgu amdani nhw sydd ddim ar y we, a bydden nhw wedi bod yn ysbrydoliaeth byr I fi 5 mlynedd yn ôl, sy'n ni'n gwybod bod nhw'n bodoli. Dwi wedi dod I ddysgu amdani nhw yn hwyrach, ti'n gwybod. Felly, mae angen galluogi grwpiau I fod yn barod I ddathlu be maen nhw'n gwneud. Wrth redd Arfon, dyn ni ddim yn dathlu ein llwyddiannau ni fo Cymru. Yn mater cylchwynnol I pam holof ei fionna fi ddod fan hyn oedd, drawch, pam o'n ymwneud fydd o yma, sa'n arbenigwr, sa'n academydd neu'n athro, yn tymod, gyda ymchwil dirifedu mewn I systemau bwyd, ond beth ydw I, garddwr yn dde, a garddio sy'n bwysig I fi ar lefel ymarferol. Mae'n bwysig bod gyda ni academyddion, mae'n bwysig bod gyda ni ymchwil Gymreig i'n sefyllfa ni. Ond mae rhaid ni gydnabod symrwydd bywyd a symrwydd pobl. So, I fi, mewn ffordd, torri lawr yr haenau, cyfathrebu clir, chesol, mae'n fforddiadwy ac mae'n gynaladwy. Ac yn raddol, a wedi gallwn ni gweithio dy addysg, bydd yr gynhedlaeth hynny yn parchu ac yn gweld gwerth yn hyn o beth. Dwi'n eisiau dweud bod yna forgotten generation, ond mae'n fam yn hunan yn gwybod gymryd mae bwyd yn gynolog I mywyd I, ond eto, o ran cost bwyd, mae hi dal yn gweld rhinwedd mewn talu 20 ceiniog am bag o foro, mewn bag plastig o lidw, o'i gymharu a tyfu nhw a tychau a pri moron trwyddyn nhw gyd, ond dal bwyta rhyw darn bach ohono fe, achos chi wedi tyfu fe wneud yr ymdrech, ti'n mo? Hynny yw, symleiddio'r neges byddwn ni'n dweud, peidiwch gorgymlethu. Gret, diolch yn fawr iawn. Diolch I chi, diolch Arfon, yw'r dateb diddorol iawn. Yn union pam gawsach chi'ch dewis, Adam, I ddod yma bore mae rannu y profiadau yma ac yr agwedd sydd gennych chi tuag at tynnu pawb I mewn a gwneud yr gwaith tyfu yma yn braf ac yn hwyliog ac yn rhywbeth sydd yn werthfawr ofnadwy yn gymdeithasol, yn ogystal ac yn amgylcheddol ac o ran yr gwyddorau iechyd tu ôl i'r peth. Dwi'n gwybod gwaith dwi wedi bod yn gwneud efo allotments o gwmpas yn ardal I yn Gogledd Cymru. Mae yna nifer o bobl yn rhan o'r rheini am union y rhesymau da chi'n dweud, a dydyn nhw ddim eisiau ysnesu gen bobl o tu allan y grŵp. Dyn nhw'n eisiau hyd yn oed ysnesu'n aml iawn o'r berson sydd un plot neu ddau I lawr o lle maen nhw'n garddio. Yn union yr cyfle yna I gael yr amser a ganolbwyntio ar y pridd ac ar y tyfiant yn hytrach nag ar bobl. A dwi'n meddwl bod hynna beth mawr iawn a bwysig iawn I ni allu I ddathlu. Mi fyddwn ni'n licio gweld mwy o gefnogaeth gen, falle ddim cynghorau tref, cos dwi'n meddwl cynghorau tref I weld yn ymateb I hyn, ond falle ar lefel cynghorau sir, dwi'n meddwl bod yna le iddyn nhw'n gwneud pyn bach mwy ynglyn â y rhwydweithiau tyfu yma ac cysylltu hynny gyda cael rhywun o'r cynnyrch allan I farchnadoedd lleol. Oherwydd mae llawer iawn o'r gerddi yma'n lefydd, does am hawl ganddyn nhw I dyfu llysiau i'w gwerthu, a mae hynna'n rhywbeth arall sydd angen I ddelio gyda
So unrhyw gwestiwn arall yn fan hyn, faint, Roni, da chi eisiau siarad a gofyn y cwestiwn eich hun? Roni, rhaid i chi dad-fiwtio. With diddordeb mawr pan weles i a Facebook, wech chi'n neud y dysgu yn yr awd, a o'n i'n meddwl wedyn syniad wych o dysgu Cymraeg a arddio gyda'i gilydd. So, o'n i jyst yn moyn clywed mwy o beth i hynny, a faint ych chi'n meddwl o dysgwyr, neu garddwyr, faint ych chi'n meddwl mae hynny wedi bod yn llwyddiant? Mae hynny'n cwestiwn arbennig o dda. Dwi'n credu mae fe'n dod o fe'n ôl i'r brif neges bod ni'n trin pobl, a mae'r iaith yn rhywbeth sy'n perthyn i bobl sy'n ei siarad i, chi'n gwybod. A o beth dwi wedi gweld, mae tipyn o bobl sydd yn dysgu'r Gymraeg o ran y demography, achos bod gyda nhw fwy o amser. Mae nifer di ymddeuol, mae nifer wedi cwtogi oriau gwaith, so mae hwnna'n caniatáu amser i ddysgu iaith. Ond yr un bobl hefyd, sydd wedi diddordeb mewn garddio, chi'n gwybod, dwi ddim yn gyfrinach, diddordeb mawr. Mae rai o'r adnoddau fwyaf poblogaidd dwi'n creu i ddysgwyr, a dwi wedi gresynu ar hynny, a mae'n galonogol, achos i ni'n gwybod, enghraifft, bod yna gyfoeth o eirfa yn ymwneud â byd amaeth ac arddio yn Gymraeg. Pethau sydd, dwi wedi bod yn ffodus o'n nhw'n ail natur, o'n nhw'n nghwmpas i, heb o byd nhw'n gwybod am y peth. Mae enwau brodorol ein planhigion i'r enghraifft. Dwi'n gloth weithiau yn adnabod nhw'n Saesneg, chi'n gwybod. Ond, yn anffodus, gyda fel mae shifft iaith, dyw'r cyswllt hynny ddim mor gryf, hyd yn oed yn y gymuned Gymraeg i iaith. Ti'n gwybod, dwi'n nabod sawl siaradwr Gymraeg bydd yn cyfeirio at lysiau yn Saesneg. Ti'n gwybod, achos dyna sydd yn yr farchnad sydd ar fwydlen mewn bwyty. Felly, mae adnoddau dysgu Cymraeg, nid yn unig i bobl sydd yn dysgu'r iaith o'r newydd, ond i bobl sydd eisiau ehangu geirfa nhw yn eich cyntaf. Dyn ni gyd sy'n siarad Cymraeg yn dysgu'r iaith. Dwi'n dysgu Saesneg bob dydd, a dwi'n dysgu'r Gymraeg bob dydd. O'n i ddim yn gwybod yr enghraifft bod dil, taw chysiau'r gwewyr oedd enw dil yn Gymraeg. Bydde ty yn cyfeirio ato fe fel dil, fel a, ti'n modd. So gair Saesneg, ond dyna beth oedd e'n defnyddio. Ond, chysiau'r gwewyr, felly nes i greu'r calendar yma gyda chysiau'r gwewyr mewn, a ges i neges yn syth gan rhywun yn gweud, beth yw'r chysiau gwewyr yma chi'n sôn am dyfu? Dwi'n gwybod beth chi'n siarad am beth. A Cymro i'r carn, ti'n gwybod? Felly leni, dwi wedi rhoi terminoleg yna, achos hynny yw, dyn ni'n dysgu gyda'n gilydd yn dyn ni, a dwi'n meddwl bod yna fwlch i ddatblygu. Mi ddyle fi wedi dweud yn y cyflwyniad, dwi ddim wedi dweud, dwi wedi gadael yng nghyflogaeth llawn amser wythnos diwetha. Dwi wedi ymddiswyddo yng ngwaith, dwi'n wedi gadael yn swyddogol, dwi dal yn gweithio hyd nes cyn yn Nadolig, gweithio'r Coleg Cymraeg ydw i. Ond mae'n fwriad gyda fi blwyddyn nesaf, i weithio'n llawn amser ar hyrwyddo garddio, felly byddai'n gallu creu mwy o adnoddau ddysgwyr hefyd, chi'n gwybod. Mae yn bosib creu gyrfa, so dyna le mae'ch calon chi, chi'n gwybod. Ges i cyngor i beidio, fynd i astudio astudiaethau tir yn yr ysgol, o'n i'r academaidd, ceri'r brifysgol, a dwi'n difaru bod fi wedi dilyn y llwybr hynny hyd heddi, achos byddwn ni wedi bod wrth y modd yn dysgu am drin tir. Dwi'n rhy hwyr, mae wastad amser i ddysgu yn dweud, ti'n gwybod. Felly, dwi'n gobeithio bod garddion gallu creu gyrfa i fyny a maes o law i'n heili hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn. Diolch Roni am gwestiwn diddorol iawn yma ac am ateb mor onest. So ni'n falch iawn cael gwybod lle gael hyd i'r calendar yma, so ydy ar gael ar gyfer blwyddyn nesaf. Dwi'n chwilio'n wych nawr am Anrhegion Nadolig. Wedyn, dwi'n gwybod os da chi eisiau dangos y fyny eto, da ni gael golwg. Ie, wrth gwrs. Mae'r calendar, mae mewn siopau, mae'n siop Bys y Bawd yn Gogledd, mae'n siop Eifionydd, siop yr Hen Bost yn Blaenau Ffestiniog, mae mewn nifer o siopau lleol. Os nag yw yn y siop leol i chi, mae hefyd ar gael gyda ni'n uniongyrchol ar y wefan. Ac yn yr un modd, mae'r llyfr, os ydych chi wirion neu blant ifanc yn y teulu, Derau Dyfu ym mhob siop lyfrau Cymraeg a lleol. Hefyd yn Machynlleth, os chi'n byw yn Machynlleth, mae siop lyfrau newydd ar fi'n agor o ran y Gymraeg, a maen nhw hefyd wedi prynu copïau i werthu. Felly cysylltwch y fi trwy'r wefan neu ewch i'ch siop leol i ni fod cefnogi'n gilydd. Diolch yn fawr iawn. Wel, dwi'n meddwl mae yna bwtyn yn y chat ynglyn bod angen i chi fynd i genadu dros Gymru hefyd. Ond peidiwch yn gwneud hynna'r drail y tyfu, fyswn ni yn dweud. Ac os oes yna
glist i wrando, dwi'n siŵr dylai bod nhw'n pigo fo fyny'n barod bore yma ac fydd na chat a mae yna sgwrs falle mynd i barhau ar ôl hyn. Yn sicr fydda ni falch iawn o glwad yn y mudiad blog gynnwch chi am hyn falle i roi cyhoeddusrwydd i'ch dyfodol cynhyrfus iawn a dwi'n dymuno pob lwc i chi. Gen i fi bersonol ac yn y mudiad a gen y rhai sydd wedi gwrando arnych chi bore yma. A diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniad i'r gynhadledd, ond hefyd i'r symud yr syniadaeth a'r ymarfer yma ymlaen. Diolch yn fawr iawn i chi, Adam. Diolch o galon i chi, fi wedi mwynhau pob eiliad o bod. Diolch yn fawr iawn.